Dekat padamu, itu rinduku. Setiap kataku, kau pun menunggu. Tak kusangka ku temukan satu kasih yang abadi. Kini ku datang dan ku bawa hidupku. Memandang wajahmu, mengikuti kebaikanmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Membawa sembahku, menyatakan kebesaranmu, mengejar hadirmu dalam hidupku. Halo Shalom kitai betemu baru ba gempuru kitai ke sekali tu iya nya ba 5 hari bulan 4 2020. Jadi mengkang agi kitai begumpuru nengah online tu ngarap ke kita begumpuru enggau kita diri sebilik. Nyadi udah tu lagi menyadi kitai deka muji enggau nyembah Tuhan deka ninga ke jaku Tuhan enggau penudi iya lagi iya nya bisi jaku berekat. Nyadi aku arap ke semua kitai sama muji enggau nyembah Tuhan. Nyadi orang ke deka ngiring kitai dalam puji enggau sembah iya nya Lawrence enggau Beleni Olivia. Nyadi awak ke kitai sama-sama muji Tuhan, awak ke kitai sama-sama nyembah Tuhan. Amen. Awak ke kitai semua sama ngaga dini aja endur kitai nyadi ke palan kitai nyembah Tuhan, nyadi ke altar kitai. Nya alai menyadi persiapka ati kitai, sediaka ati kitai pagi tu datai enggau iya, beserah ngagai iya sereta datai enggau iya nengah darah Jesus Kristus. Nya alai menyadi enggau nya aku mai kitai ngepunka gempuru kitai pagi tu. Terima kasih Tuhan merekatka kita. Amen. Hello Shalom semua. Nyadi kami duai iya deka ngiring dalam puji sereta sembah. Nyadi lagu keterubah kitai iya nya Jesus Meh Pangan Aku. Enggau nama aku malas. Sekali baru Tuhan kami deka ngingatka pemanah nuan Tuhan. Lalu kami deka berunding Tuhan Jesus. Baka ni chara kami deka malas pemanah nuan ti kala nyadi dalam idup kami Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan nyentuk ke saritu Tuhan Jesus kami enda kala suntuk utai taja pen mayuh penguji Tuhan nuntung kami lalu awak ke kami terus setia ngagai nuan Tuhan Jesus kami deka taluk ngagai perintah nuan Tuhan. Enggau nama aku malas Semua pemanah nuan Pengambis atiku nyembah nuan Yesus. Ku beterima kasih belamaya. Apai ti meruan. Apai ti mulia. Pengasih nuan besai. Nuan nyuman ke idupku. Nuan meh pengadang kami Tuhan. Nuan meh pengadangku. Hidupku dalam Nuan. Terima kasih Tuhan. Nuan nyelamat ke hidupku. Enggau nama aku malas semua pemanah nuan. Pengabis atiku nyembah nuan Yesus. Ku beterima kasih enggau nama aku malas. Pemanah nuan. Pengabis atiku nyembah nuan Yesus. Ku beterima kasih belamaya. Belamaya. Kami berterima kasih Tuhan. Lagu ke penudi kitai iya nya Gideon Tinggi Baka Petara. Nyadi kitai ngaga lagu tu nyadi ke sampi kitai nyerahka. menua kitai Malaysia. Siti bansa ada di Malaysia, bansa ti besai terbilang nama. Manah budi idup likun didinga dibasa, iya diangkat Di persada dunya. Bepengarap iya bepemeri sidi kering berani Saum berbisi siap sedia jaku Tuhan diasi. Udah ditabus iya amat dikerindu Ulih Raja sega dunya Tuhan Jesus Kristus nama Iya. Tuhan tu sampi kami Enda mina iya penjari Tang baka menaun Angkat terebai Pasang yang indah tinggi. Taja mechah ribut budi Banginan tenang tinggi Taja jalai petang Dunya berenyang Enggau Tuhan kami tetap menang. Siti bansa ada di Malaysia, bansa ti besai terbilang nama. Manah budi idup likun didinga dibasa iya diangkat di persada dunya. Bepengarap iya bepemeri sidi kering berani. Saum berbisi siap sedia Jaku Tuhan diasi Udah ditabus iya amat dikerindu Ulih Raja segala dunya Tuhan Jesus Kristus nama Iya. Mari kita semua ngangkat ke jari kitai. Tuhan tu sampi kami. Enda mina iya pegari. Tang baka menaun angkat terebai mansang iya nginang tinggi. Taja ngejah ribut kudi Semakin yang ngindang tinggi Taja jalai petang dunya berenyang Enggau Tuhan kami tetap menang. Terima kasih Tuhan Jesus. Nuan gempung meh tiap pengarap kami Tuhan. Awak ke pengarap kami Tuhan tetap teguh ngagai Nuan Tuhan Jesus. Oh hallelujah. Lalu wek kami baka menaul Tuhan Jesus. Ti enda kala ngetu, terebai lalu ngindang tinggi Tuhan ba serata dunya. Pia mega Tuhan, maya kami nyerahka bansa kami ngagai Nuan Tuhan, nyerahka menua kami Malaysia Tuhan. Awek ke Nuan negu lalu Nuan ti deka ngelilih ke kuasa suman ba menua kami Tuhan, ba serata menua kami Tuhan Jesus. Lalu pia mega Tuhan, awek ke enggau tu, awek ke enggau penguji ti diberi Nuan ke kami tu Tuhan Jesus, kena kami belajar neguhka pengarap kami ngagai Nuan Tuhan. Haleluya Tuhan Jesus. Lalu pia mega Tuhan, Nuan ti deka negau ati kami pagi tu Tuhan Jesus, deka ningaka jaku Nuan, awek ke jaku tu mega Tuhan, jaku ti datai ari Nuan deka neguhka tiap pengarap kami Tuhan Jesus. Haleluya. Kami nyerahka semua sampi tu ngagai Nuan Tuhan, awek ke Nuan terus merekat bekaul kami Tuhan. Taja pe kami enda serumpu begulai Tuhan, tang Nuan deka ngempung kami ba tiap pengarap kami Tuhan Jesus, ngempungka kami ba tiap roh Tuhan. Haleluya. Kami nyerahka semua tu di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Shalom menyadi pemaik enggau kita lalu Allah Taala sejalai enggau semua kitai. Jadi aku pechaya semua kitai udah muji enggau nyembah Tuhan sereta aku arap dini aja endur kita penatai mulia Allah Taala bisi di tengah-tengah kita maya kita gempuru ke diatu kita ke benung live streaming ke sekali tu. Jadi sekali baru kitai menyadi. Iya nya kitai deka meda jaku Tuhan pagi tu. Awakka jaku Tuhan nya nyadika pelasar pengidup kitai. Awakka jaku Tuhan nya tadi nyadika tiang pemun pengidup kitai. Amen. Nyadi minggu nyin suba kitai udah belajar baka ni orang Kristian ba maya dunya ti kachau iya nya nengah pengidup Daniel kitai ulih meda baka ni kitai patut. Reaksi kitai patut respon ba maya penusah penguji ti nuntung kitai. Tang ke sekali tu menyadi kitai deka meda pengidup siku iya nya murid Jesus ya ti suah ditemu kitai nya alai menyadi aku mai kitai muka ngagai teks kitai pagi tu iya nya dalam bup Matthew. Bup Matthew ayat ti ke-14 ngagai ke-32. Matthew bab ti ke-14 ayat ke-22 ngagai 32. Jadi aku minta kitai sama-sama muka Bup Kudus sereta kitai sama-sama macha nya. Okey, aram kitai macha. Udah nya Jesus ngasuh sida murid nepan perau lalu mupuk dulu ke seberai danau nya. Lalu iya empu ngasuh orang mayuh pulai. Lebuh iya udah ngasuh orang mayuh pulai, iya lalu niki ngagai bukit sigi deka besampi. Lebuh hari nyau lemai, semina Jesus aja bisi dia. Tang ba urung maya nya, perau ti diteban sida murid nyau udah jauh ari tebing lalu dipangkaka gelumbang laban sida nanjak ribut. Ayat ke-25. Ba entara pukul tiga enggau pukul enam pagi, Jesus mansang ngagai sida, bejalai ba atas ai. Tang lebuh sida meda iya bejalai ba atas ai, sida balat amat takut, lalu nyerauh, Antu! Anang takut! Aku tu. Anang takut! Peter lalu nyaut iya, Tuhan, enti nya amat Nuan, asuh aku bejalai ba atas ai ngagai Nuan. Ku Jesus, Kitu ke nuan. Peter lalu angkat ari perau lalu bejalai ba atas ai mansang ngagai Jesus. Tang lebuh iya meda pemalat ribut, iya takut. Lalu lebuh iya baru deka belabuh tengelam, iya lalu nyerauh, Tuhan, selamatka aku! Jesus lalu tekala nya nyapai iya lalu bejaku, Mit amat meh pengarap nuan. Nama kebuah nuan kakang? Lebuh seduai nepan ngagai perau, ribut lalu teduh. Sida ke dalam perau nya lalu nyembah iya. Ko sida, Nuan amat Allah Taala. Aram kitai besampi menyadi. Allah Taala ti Apai kami, Tuhan Jesus Kristus ti disembah kami, pagi tu Tuhan kami besampi ke jaku Nuan. Awak ke jaku Nuan tu Tuhan Jesus, jaku Nuan sigi kering, jaku Nuan sigi sidi, jaku Nuan endang sigi bisa, tajam ari pedang ke bemata dua. Nya alai Tuhan, Kami besampi pagi tu, awak ke jaku Nuan ngubah pendiau pengidup kami. Sereta awak ke jaku Nuan Tuhan ngering ke semengat pengarap kami, nungkat ke pengarap kami Tuhan. Terima kasih, beri kami pemereti awak ke kami ulih mereti ke nama utai ke diajar Nuan ngagai kami. Terima kasih, kami minta Roh Kudus Nuan ngiring ngembing kami di dalam nama Anak Nuan Jesus kami dah besampi. Semua kita nyebut. Amin. Nyadi menyadi kitai udah nemu cherita tu suah kitai ninga, suah kitai macha, suah dipansa kitai. Iya nya Peter ti bejalai ngelawa Jesus tauka Jesus ti bejalai di atas ai. Tang diatu Peter empu bejalai nuju Jesus, iya bejalai di atas ai. Tang bisi utai ti nyadi dia menyadi baka ke udah dibacha kitai tadi. Tang iya tenggelam ne maya iya merening utai nya nya ke ditemu kitai. Tang menyadi sehari tu kitai enda baka sida Petrus ke benung dalam perau. Iya kitai suah ba baka sida Petrus tu ke benung dalam perau ti benung dipangka ke gelumbang. Baka ke diatu. Ya, kitai tu baka benung dipangkaka gelumbang, benung dipangkaka penusah, benung dalam penguji, benung dalam pengachau. Nya alai menyadi, kitai indah baka murid Jesus ke dalam perau nya. Mereti kitai menyadi? Ya, kitai enda baka sida ke dalam perau maya nya. Sida iya benung dipangkaka gelumbang. Sat lalu maya sida dipangga kelumbang sida iya takut, sida iya nangi. Baka nya mega kitai ke sehari tu. Kitai agi ngembuan penangi enggau pengirau laban kitai meda utai ti nyadi ngelingi kitai. Kadang-kadang ukai semina utai ti nyadi baka tu aja tang ba mayuh dalam pengidup kitai menyadi kitai bisi penanggul. Enti mensia nadai penanggul nya ukai mensia. Tang, seagi agi kitai idup di dunya tu menyadi, seagi agi nya meh kitai bisi penanggul dalam pengidup kitai. Amen. Ya laban kitai idup ba dunya. Kitai idup dalam dunya penanggul sigi bisi menyadi. Tang, tang bisi tang ditu menyadi, bisi orang deka nyereta kitai. Iya nya sapa? Jesus pangan kitai. Amen. Bukan lagu kitai tadi taja tanah guyang, taja langit Ya, beguyat tang Tuhan Jesus enda kala ninggalka kitai. Ya, baka nya meh kitai ngagai Jesus. Anang ninggalka iya tang taluk meh ngagai Jesus. Sekali tu menyadi aku mengkang deka meransang kitai awak kitai terus kering dalam nempuh penguji sereta penusah tu. Ya. Sehari tu aku udah mai kitai meda genteran ke dibacha kitai nya tadi sereta nama utai ti ulih dipelajarka kitai ari cherita ti bisi nyadi ba pengidup Petrus enggau bala murid Jesus ke bukai. Ya. Lalu ditu tadi kitai meda Jesus nanya ya nama kebuah pengarap nuan mit. Nama kebuah nuan kakang. Nya alai menyadi, sehari tu tanya diri empu, ni pemesai pengarap kitai? Ni penyampau pengarap kitai? Besai, makin besai, makin mansang tauka makin mit semit ketegal utai ke diasaika kitai, ketegal utai ke benung nuntung kitai ti ngasuh. Pengarap kitai nya makin hari makin mit, makin hari makin mit. Tang. Pejalai pengidup kitai mensia nya makin besai enggau makin besai. Nya alai tema aku ke sehari tu menyadi pengakang ati munuh pengarap. Pengakang ati munuh pengarap. Keraguan membunuh iman. Ya. Nama kebuah pengakang tu ulih munuh pengarap kitai menyadi? Tang Jesus enggai kitai enggai ke kitai tu tadi nama mati pengarap kitai. Iya enggai ngasuh pengarap kitai nya mati. Nya alai menyadi kitai belajar ari cherita ke nyadi ba dalam pengidup murid Jesus rambau maya sida iya ke benung ba dalam perau, benung dalam penusah nya menyadi. Iya nya ditu ku meransang kitai menyadi kesatu anang takut. Laban Jesus nyereta kitai. Amen. Laban Jesus nyereta nuan. Padah, anang takut laban Jesus nyereta nuan. Ati kitai mensia senang rawan. Ati kitai mensia senang takut. Tang dalam pengidup tu mayuh utai ke diketakutka kitai. Takut nak kitai takut ke pengidup kitai ke jemah dudi hari ila. Kitai takut mayuh macham utai ti ngasuh kitai takut. Pemati, penyakit. Nadai duit ya enggau semua mayuh utai ti nakutka ati kitai mensia lebih-lebih agi ba maya penusah dia kitai balat takut balat irau. Dan nitihka pansik iya nya uhh nitihka pansik ba seluruh dunya iya nya mensia bisi uhh beberapa bengkah iti utai ti ditakutka mensia. Kita deka nemu menyadi bisi orang takut ke uduk. Ku nemu bisi kitai entara takut ke ukui, takut ke jelu. Ya. Mayuh kitai nya tadi takut ba diau ba utai ke petang, kitai buyan. Ni penakut tu endang siti semula jadi dalam kitai orang mensia, dalam kitai mensia. Ya. Tang sehari tu, jaku Tuhan madah ngagai nuan enggau aku. Jesus madah ngagai murid iya. Maya sida iya meda Jesus bejalai nuju ngagai sida iya ba atas ai, sida iya nyerauh. Nyadi, antu ku sida iya. Tang nama ku Jesus, Anang takut, aku tu, anang takut. Sehari tu menyadi, enti nuan takut, enti nuan rawan, enti nuan nangi, Jaku Tuhan, Jesus madah ngagai nuan, Anak, anang takut. Aku tu. Anang takut. Nya jaku Tuhan nyadi nuju nuan enggau aku ke sehari tu. Enda ngasuh kitai takut. Amen. Nya alai menyadi jaku Tuhan anang takut laban Iya nyereta nuan. Amen. Nya alai bai Jesus dalam perau nuan. Lalu kedua, menyadi ngambika kitai awakka pengarap kitai nyenda mati. Yang kedua, anang merening ngagai ribut. Reti nya anang merening ngagai penusah ti benung nyadi. Ukai kitai enda peduli ke penanggul nya tang anang merening. Reti nya anang fokus, anang kitai meda penanggul nya aja. Kitai enda meda ngagai Allah Taala. Uhh. Kitai meda dalam ayat ke 30 maya Peter merening ngagai ribut nya, maya iya meda ngagai pemalat ribut nya, iya tenggelam. Tang sebedau nya, sebedau iya merening ngagai ribut nya, iya bejalai ba atas ai. Tang lebuh iya meda ngagai ribut nya, iya tenggelam. Reti nya menyadi ngagai kitai ke sehari tu, anang merening ngagai penanggul kitai nya. Anang merening iya, tang merening ngagai Tuhan. Laban penanggul menyadi ulih nguingka perening kitai ngagai Allah Taala. Laban penanggul nya menyadi ulih besai agi ari Allah Taala, ulih ngambi penuduk ari Jesus. Nya alai nuan anang ngemendarka penanggul. Nya ngambi penuduk Jesus. Jangan membenarkan segala persoalan, masalah apapun di dalam kehidupanmu mengambil tempat iaitu tempat Yesus di dalam kehidupan kita orang percaya. Laban enti nuan merening utai nya, nuan deka makin takut. Laban enti nuan merening utai nya, nuan lebih berunding, berunding, berunding ke utai nya. Nuan enda ingat merening ngagai Tuhan. Reti nya Jesus udah nyadi endur ti kedua. Penanggul nuan nya di atas Tuhan. Tang Jesus patut di atas penanggul kitai nya. Awakka penanggul kitai nya di kontrol, dikawal ulih Jesus, dikuasa ulih Jesus. Ukai penanggul nya nguasa pengidup kitai, tang Jesus di atas penanggul nya. Nya alai menyadi perening meh ngagai Jesus. Anang merening ngagai ribut ke benung nyadi. Anang merening kitai nerima berita, anang merening ngagai berita nya aja. Tang maya kitai merening nya, kitai merening ngagai Allah Taala. Kitai arapka Allah Taala. Amen. Nya alai menyadi maya Peter bepun meda ribut nya iya tenggelam. Indah penangi tu penakut tu endang baka kitai ke meda utai di pasar. Enti aku menyadi iya nya enti aku meda utai di pasar dia aku meda makin ku meda nya makin lama agi mata ku ke makin ati ku ke sengit. Ka meli utai nya. Oh kada ne ka meli tang menyadi. Baka nya penangi maya kitai merening iya, iya begadai gadai tama dalam pengidup kitai. Lalu penangi nya ti mansutka pengakang lalu pengakang nya deka munuh pengarap. Nya alai anang merening ngagai nya menyadi. Baka kitai ka meli utai, baka aku tadi, ku ka meli utai baka oh merening merening makin ku merening makin agi ka agi ku meli utai. Tang enti ku enda merening nya enda. Nya alai menyadi anang numpu ke perening kitai mina ngagai penanggul kitai. Laban penanggul nya deka mansutka pengerawan, laban penanggul nya deka mansutka penangi menyadi. Nya alai perening ngagai Jesus, anang merening ngagai ribut, anang merening ngagai gelumbang. Tang merening ngagai Jesus ti Tuhan. Anang ngemendarka ngerampas penuduk Jesus dalam pengidup nuan. Amen nya deh. Kedua nya tadi anang merening ngagai ribut. Kesatu anang takut laban Jesus bisi nyereta nuan. Laban Jesus bisi enggau nuan. Amen. Lalu ketiga menyadi. Anang kakang bepegai ba jaku iya. Baka tema kitai, kitai pulai baru ngagai tema kitai. Pengakang ngerusak pengarap. Pengakang munuh pengarap. Nya. Nya alai Jesus enda ngasuh kitai kakang ati. Nya alai anang kakang bepegai ba jaku iya. Pegai teguh ba jaku Tuhan. Pegai teguh ba semaya Tuhan. Pegai teguh ba sempekat Tuhan. Laban sempekat Tuhan, semaya Tuhan, jaku Tuhan enda ngelebu nuan enggau aku. Jaku Tuhan enda kala bula. Semaya Tuhan enda kala bula. Nya alai menyadi, jaku Tuhan nya tau endur tua bepegai. Ukai baka jaku kitai mensia. Sehari tu lain, pegila lain. Sehari tu baka tu, pegila enda baka nya. Tang jaku Tuhan enda baka nya. Nya alai penting kitai nemu semaya enggau sempekat Tuhan. Dini sempekat Tuhan nya menyadi dalam Bup Kudus nuan enggau aku. Nya alai penting kitai bisi pelasar jaku Tuhan. Laban jaku Tuhan nya sidi, laban jaku Tuhan nya bekuasa. Nya alai kitai tau bepanggai, tau ngarap, manggaika pengarap kitai ba jaku Iya. Maya kitai bisi jaku Iya, maya kitai bepegai ba jaku Iya, ati kitai enda kakang, ati kitai enda nangi. Laban kitai nemu, oi jaku Tuhan baka tu. Maya penusah datai, oh Tuhan deka nyaup aku. Tuhan madah anang takut, aku enda takut. Nya alai jaku Tuhan nya menyadi penting beguna ba nuan enggau aku. Amen. Jaku Tuhan nya menyadi tenggau pejalai pengidup kitai. Dalam Mazmur 115 ayat ti ke 105. Mazmur 115 ayat ke 105 nyebut, Leka jaku nuan nyadi ke lampu tenggau aku, nyadi ke tenggau jalai aku. Nama jaku Tuhan nyadi? Tenggau. Nyadi ke tenggau pejalai pengidup aku. Kitai mensia. Nya alai maya kitai dalam pemetang. Reti nya maya kitai dalam penangi, maya kitai suntuk penemu, maya kitai bingung, maya kitai beba runding nama utai ke deka dikereja kitai. Jaku Tuhan deka nyadi ketegal, deka nunjukka jalai ngagai nuan, deka ngiring nuan ngagai nama tu ngagai utai ti kedeka Jesus, ngagai semaya Tuhan. Nya alai jaku Tuhan tu endang amat penting dalam pengidup kitai orang Kristian. Laban iya nyadi ketegal. Baka kitai ti bejalai di kampung, kitai mesti begunaka lampu. Enti kelia lampu kebait, uhh lampu lintin, lampu pichit. Nya alai, jaku Tuhan nyadi ketegal pejalai kitai. Maya kitai enda nemu jalai, maya kitai beba runding, maya kitai suntuk penemu, jaku Tuhan tu meh deka nulung kitai. Jaku Tuhan tu meh deka nunjuk anak tu jalai nuan. Anak baka tu, menyadi baka tu, anu baka tu. Nya alai jaku Tuhan beguna dalam pengidup kitai orang Kristian. Enti kitai nadai lampu, enti kitai nadai kelita maya kitai ke nadai karan baka dulu suba nadai karan. Enti kitai nadai kelita tentu kitai nangi, tentu kitai enda ulih ngaga nama-nama, tentu kitai takut, tentu kitai buyan laban kitai enda nemu kini ke tunga jalai kitai. Enti kitai tesat da kampung kitai nadai api, kitai nadai lampu pichit. Kini ke tua ka bejalai. Tua nangi, tua takut. Tang enti tua bisi lampu, tang enti tua bisi api tenggau, dia tua berani tu jalai, ngira jalai pansut. Baka nya jaku Tuhan nyadi beguna dalam pengidup nuan. Maya nuan tusah, jaku nya deka ngeringka nuan. Maya nuan enda nemu utai dikereja, jaku Tuhan nya deka nyaup nuan. Maya nuan nangi, jaku Tuhan nya deka meri pemerani ngagai nuan. Maya nuan dalam irau, jaku Tuhan nya deka mai pemaik ngagai nuan. Nya alai menyadi, anang kakang bepegai ba jaku Tuhan. Amen. Enti kitai meda ba maya Jesus ngangauka Peter, kitu nuan. Ba mula iya Peter nanya, Enti nyu enti nya amat nuan Tuhan, asuh aku bejalai di atas ai ngelawa nuan. Nama ku Jesus? Kitu nuan. Peter ngasika jaku Tuhan. Iya bejalai. Iya bejalai atas ai. Laban iya iya arap, iya bepegai ba jaku Tuhan. Iya bejalai. Iya ulih bejalai atas ai. Tang ba maya iya nguyangka runding iya menyadi baka ti sebut kitai, iya merening ngagai ribut. Dia iya lalu tenggelam. Reti nya nama menyadi? Iya arapka jaku Tuhan, iya ulih bejalai. Iya arapka jaku Tuhan, iya meda pengawa ajih Tuhan. Iya arapka jaku Tuhan, nya alai iya ngasaika kuasa Tuhan. Baka nya mega kitai, maya kitai bepegai teguh enda kakang ati bejalai manggaika pengarap kitai ba jaku iya. Kitai deka baka Peter, kitai deka bejalai. Kitai deka bejalai di atas ai reti kitai deka meda bantu Tuhan. Kitai deka meda pengawa ajih Tuhan. Lalu kitai deka mengalami kuasa Tuhan. Kitai deka ngasaika nya menyadi. Nya alai bepegai ba jaku Tuhan. Anang kakang bepegai ba jaku Tuhan. Laban jaku Tuhan munyi ku aku tadi ulih dikarapka kitai. Laban jaku Tuhan nya nyadika pelasar, nyadika pemun pengidup orang Kristian. Enti tua enda bepegai ba jaku Tuhan nyadi tua pedis deka nyadi orang Kristian ti baka dalam Bup Kudus. Lalu pengarap nya ukai pengarap ti baka nya aja tang pengarap nya begunaka pengawa, begunaka kereja. Laban ti pengarap nadai kereja nya pengarap ti mati. Nya alai menyadi anang kakang ati bepegai ba jaku Tuhan. Lalu orang ti bepegai ba jaku Tuhan menyadi iya deka diberekat. Iya deka meda pengawa ajih Tuhan. Iya deka ngasaika Tuhan dalam pengidup iya. Ti kita meda dalam Mazmur 19 ayat ti kedua. Beberekat meh orang ke nitihka adat Tuhan, ke ngiga Iya enggau pengamis ati sida. Orang ke nitihka jaku Tuhan, orang ke nitihka perintah Allah Taala deka diberekat. Amen. Maya nuan enda kakang ati, maya nuan bepegai bejaku Tuhan, nuan deka diberekat. Nuan deka dikumbai beberekat. Laban tu semaya Tuhan dalam Mazmur 19 ayat kedua, beberekat meh orang ke nitih. Orang ke nitih menyadi. Ukai orang ke nemu. Tang orang ke nitih. Reti nya orang ke bepegai bejaku Tuhan. Orang ke memanggaika pengarap iya enggau pengambis ati ngagai jaku Tuhan. Nya alai menyadi bepegai meh ba jaku Tuhan. Amen. Nyadi menyadi pengakang pengakang ati munuh pengarap. Nya alai peransang aku pagi tu kesatu anang takut laban Jesus nyereta nuan. Lalu ti kedua menyadi anang merening ngagai ribut. Lalu ketiga menyadi anang kakang tang bepegai ba jaku iya. Nya alai menyadi anang takut kitai laban bisi Jesus bisi enggau kitai. Amen. Taja dunya berenyang, taja tasik beguya, taja langit bekansa, Jesus tetap meruan enggau kitai. Jesus tetap pangan kitai. Lalu pia mega kitai tetap arap ke Tuhan. Amen. Ga lagu kitai ti mula tadi. Jesus meh pangan aku. Iya meh pangan aku. Iya meh ti rinduka aku. Taja dunya berenyang, taja langit begoyang, Jesus tetap pangan aku. Jesus tetap enggau nuan menyadi. Nama aja penanggul nuan, dini aja nuan nuan, di atas tauka di baruh, Jesus tetap enggau nuan. Laban nadai endur kitai ulih ngelarika diri ari penatai Tuhan. Kitai di lubang batu pen Tuhan meda kitai. Dini-dini aja enti kitai mati pen kitai enda ulih lari ari Tuhan. Nadai siku kitai mensia ulih lari ari Tuhan. Tang menyadi anang kakang peransang aku ngagai kitai anang takut anang merening ngagai penanggul ke nyadi ke diatu tang tetap meh merening ngagai Jesus. Baka Daniel, baka ke utai didinga kitai ba minggu nyen kemari, perening meh ngagai Jesus. Ya. Anang merening ngagai utai ti nyadi nya, enggai ke nya ngambi penuduk Jesus dalam pengidup nuan. Anang kelalu berundingka penusah nya lebih agi ari nuan berundingka Jesus. Tang berunding lebih agi ke Jesus ari penanggul nuan. Amen. Ti nuan berunding nya ke penanggul nya dua jam, nuan patut berunding ke Jesus sepuluh jam. Nya reti ku aku menyadi. Ukai kitai enda berunding ke penanggul kitai. Tang kitai lebih agi fokus nguing ke perening kitai ngagai Jesus lebih agi ari utai bukai. Anang ngemendar ke ribut nya. Nguyap pengarap nuan. Anang merening ngagai nya menyadi. Anang ngelakka penusah enggau ribut nya ngambi penuduk Jesus. Anang kakang ati sereta pegai teguh pejaku iya. Ari pejaku iya meh pengarap kitai deka kering. Ari ni pengarap kitai datai? Ari ti ninga ke jaku Tuhan. Nya alai menyadi peransang aku ngagai tiap-tiap iku kitai. Anang kakang ati. Anang kakang ati. Anang kakang ati. Anang takut. Jesus madah ngagai nuan pagi tu. Anang takut aku tu. Anang takut. Ti nuan takut sehari tu menyadi. Tu jaku Tuhan ngagai nuan. Anang anang takut. Aku tu. Aku tu Jesus. Ko Jesus. Jesus deka nenangka ati nuan. Jesus deka nuan enda kelalu irau. Laban ari ti irau menyadi mayuh penyakit deka datai ngagai kitai. Orang ke suah berunding lama kitai nemu sida iya tinggi darah. Enda ulih tinduk malam laban kelalu berunding ke penanggul sida. Nya alai kitai orang Kristian, kitai orang ti arap menyadi anang takut, anang kakang ati laban Jesus enggau kitai. Amen. Nyadi sekali tu aku enda tentu panjai ngagai mai jaku Tuhan tu tang aku percaya sereta aku arap awak ke jaku Tuhan tu meh laban aku percaya jaku Tuhan endang sigi sidi deka ngeringka semengat nuan pagi tu ke sehari tu menyadi Tuhan deka nulung nuan enggau aku. Nya alai menyadi aram kitai berunding nanya diri empu pagi tu. Ni pemesai pengarap aku? Aram kitai nanya diri empu, Tuhan bisi kena aku tu pengakang? Tuhan bisi kena aku tu penanggul? Nuan pun nemu menyadi. Nuan pun nemu dini endur nuan. Tang aram kitai besampi. Peresa ati kitai menyadi. Aram kitai besampi. Allah Taala ti Apai kami, ti udah nempa kami, ti udah nempa dunya tu enggau semua utai ti di dalam iya. Tuhan kami nyembah Nuan enggau pengambis ati kami enggau pengambis runding kami enggau pengambis pengering kami. Tuhan kami besampi. Awakka jaku Nuan sehari tu ti ngeringka kami. Awakka jaku Nuan sehari tu nungkat semengat enggau pengarap kami. Tuhan ti sema kami bisi penangi, bala menyadi kami bisi penangi pagi tu. Tuhan bejaku meh ngagai sida. Awakka jaku Nuan Tuhan ti ngelantangka ati sida iya. Awakka jaku Nuan Tuhan ti mai pemaik dalam ati sida iya Tuhan Jesus. Sereta kami besampi nama aja penanggul sida iya ke diatu, utai ke diasaika sida iya Tuhan, tauka sida iya suntuk baka ke diatu. Tuhan kami besampi, awakka Nuan nulung sida iya. Awakka Nuan Tuhan nyaga semua utai ti dipeguna sida iya Tuhan. Indah dia burung pipit kena bumai bisi pemakai Tuhan. Tang sida iya anak Nuan ti dikerinduka Nuan. Nuan lebih nemu. sereta meri utai ti pemadu badas ngagai sida iya. Nya alai Tuhan, aku merekatka bala menyadi aku. Aku besampi nyerahka semua sida iya ke ninga diatu, ke benung live streaming diatu. Tuhan, kami besampi awakka Nuan nyaup sida iya. Tuhan, bekereja meh dalam pengidup sida iya. O Rabasharabayandai, Kriandarabasandaramayanday, Robokondoroboshanda. Tuhan, berekatka sida iya. Kami nyerahka sida iya ngagai jari Nuan. Terima kasih Tuhan. Ni mega kami besampi, jaga kami, tutup bungkus kami enggau darah Jesus Kristus. Oh, lindung kami ari semua utai ke deka ngeregau, deka ngachau kami Tuhan. Kami mutus nganchurka nya dalam nama Jesus. Tang aku besampi Tuhan Jesus, ngagai semua kami, dini aja, nama aja utai ti diasai kami, utai ti nuntung kami. Tuhan aku besampi, awakka Nuan nyaup sida iya. Terima kasih Tuhan. Aku besampi nyerahku semua sida iya ngagai jari Nuan. Di dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus, kami tu udah besampi, semua kitai bela nyebut, Amen. Menyadi, terima kasih awakka jaku Tuhan terus nyadi ketenggau pejalai pengidup kitai. Amen. Anang kakang ati menyadi, anang takut menyadi, anang merening ngagai. Penanggul nuan tang pening meh ngagai Jesus. Nya aja Tuhan merekatka kita. Puji Tuhan, haleluya. Kitai ulih betemu baru ba uhh gempuru online kitai. Terima kasih ngagai semua bala kita. Ku arap ke jaku Tuhan tadi ulih meransang tiap-tiap iku kitai. Nyadi menyadi uhh ba minggu nyin ila kitai uhh ba nama gempuru. Paska kitai. Taun tu kitai nadai ulih di gerija tang kitai agi ulih nengah online tu lalu hari lima ila kira malam kitai bisi gempuru gempuru Good Friday inya hari pemati ngingatka pemati Tuhan Jesus. Nya alai menyadi aku arap ke kitai nyediaka diri kitai deka ngambi jamuan kudus ya kita ngereja ke nya di rumah kita empu ya kita si ai anggur baka ai ribena tauka bala ruti ruti kuih penat tauka bread ya sedia ke kita um ba de nya kita nitih ka aku nengah gempuru online kitai nya maya mechah ke ruti nya menyadi ya dia. Kitai sama-sama mechahka ruti nya, maya kitai ngirup nya begulai, kitai sama-sama ngirup nya begulai. Kena kitai ngingatka pengawa enggau kereja Jesus dalam pengidup kitai. Nya alai nyadi sediaka ati kitai ngingatka ngenang pemati Tuhan Jesus kitai di kayu regang. Lalu hari minggu kitai deka bisi. uhh gempuru pengangkat Tuhan Jesus ari pemati iya. Dalam nya aku ngarap ke semua kitai sama sedia terus uhh nitih uhh ke nama chen uhh nama ku kitai nya uhh nama kitai gempuru kitai ke nengah online ti baka tu. Jadi aku arap kita semua sama diberkat oleh Tuhan ya berkat ke. Minggu kita nyadi uhh ari aku inya awak kitai semua sama terus nyaga pengerai diri terus nyaga pemeresi diri ya kitai besampi awak ka penyakit ke berampit tu awak ka badu sereta kitai ulih pulai ngagai baka kitai ke selama. Amen. Enggau nya aku deka nutup gempuru kitai ke sekali tu enggau jaku berekat. Nya alai sambut jaku berekat tu angkatka jari kita. Tuhan merekatka kita lalu ngintu kita. Tuhan gaga ati ke kita lalu kasihka kita. Tuhan rinduka kita lalu meri kita pemaik. Amen. Tuhan merekatka semua kita. Di dalam nama Jesus, kitai nutup semua tu sereta aku besampi awakka pengasih, pengerindu sereta pengelindung jaga berekat ti ari serega menuh ke semua kitai. Tuhan merekatka nuan enggau kita sebilik sampai ke belama-lama iya. Amen. Tuhan merekat ke semua kita.